Greetings and then gratitude for being with us this evening. Let me highlight this evening program. Candlelight vigil theme, Remembering the Life Lost on 4th and 5th December 2021. Aji rati amakhan jama kura tu, amakhan sob huni kena ase, jani kena ase, dikhi kena ase. Unanimously, it was decided by Eastern Nagaland People Organization that 4th, 5th of December tu Black Day observe kuribo. Etu hisab te ENPO laga direction dia hisab te amar Konyak Union, oh, sorry, say USLP, oh, sorry, say CKS, enaka wise direction di kena ase. Etu nisina federating units khan aman bi etu observe kuribo lage. Koa nimite amakhan aji etu observe kuribo nimite with a proper authorization from Eastern Nagaland People's Union Dimapur, Konyak Union Dimapur para etu observe kuri ase. It doesn't mean Konyak Union Dimapur ekla nohoi. I'm repeating again and again. Eastern Nagaland People's Union Dimapur la authorization loi kena aman etu aji etu program bohi ase. Etu nimite kiman manu ahise, bishi khushi paise. Kanda time te bi eki hobo lage, khushi pa time te bi eki hobo lage, dukh pa time te bi eki hobo lage. Amar Naga la niyam ase, amar ENPO la niyam ase. Etu nimite aji yate aha khan ke, on behalf of Konyak Union Dimapur and on behalf of Eastern Nagaland People's Union Dimapur, apni khan sob ke khushi pa etu kotha janai di ase. When I say we want, I would humbly request the congregation to say justice three times. Okay. We want justice. We want justice. We want justice. Thank you so much. Kiman jon aji part loi kena aji khara kuri ase, sob on behalf of ENPO nam para apni khan ke bishi khuja jala janai di ase. Aji laga din tu ama khan suku pani gira laga din ase. Aji kiman jon para aji etu 14 jon mora de innocent manu ke morai dise. Ama khan bishi mon dukh bikhai ase. Ama khan aji tar ama khan logot de nai. Hoile bi aji khan moi khan laga tai khan laga suku pani gira de ami khan satta tribe te bi tai khan logot mili kena ase de koina etu bi aha khan ke bi etu message janai de ase. On behalf of ENPO nam para kiman jon aji ate khara kuri kena solitary te aji ahi kena candle light vigil te ahi kena ase. Apni khan ke sob ke dhanyabad di ase de. Aji it is to come. Aru bi future, etu tu aji ek din ekla laga nohoi de. Hoile bi future te bi enika jaile bi jai thakibo ase. Etu para ama khan ekjon ekjon para respect kura ba kuri kena tai khan 14 jon mora ek line hoi kena aru kun kun log pai thakile bi ama khan tu hodai din etia tu Black Day tu date 4 para 5 tak tu hodai din ama khan celebrate kuri thakibo. Tai khan mori jaile bi ama khan bi tai khan la hodai din tai khan without tai khan eku galti nohoi kena morai dia karne ami khan laga etu solidarity tu aji dusra khan ke bi dikhai di ase. Tai khan chor manu bi nohoi, hoile bi aji tai khan innocent manu ke morai dia karne ami khan aji gala boga sob aji kharai dia karne apni khan ke bi etu aji gather kura kiman jon ahi kena ama khan aji mon dukh laga dikhai dia karne apni khan ke bi etu khushi laga janai di ase. All. Today, as I stand here and give my solidarity speech, I not only stand on behalf of Dimapur Eastern Nagaland Students Union, but on behalf of all the Eastern youths. Marking this day, the 4th of December, as the Black Day, is a reminder to each one of us about the lives of our 14 brothers who have lost their life in a massacre. Remembering this day last year still pains me. Thousands of opinions and videos shared all around the world at the heat of the moment. Let's be very clear that we are not only talking about a single tribe or community, but it's about humanity. No statement, however true it might be, can ever justify the killing of innocent people. And what hurts the most is the fact that justice is still not delivered till this day. I can only imagine the pain and agony the victim's family is going through. Please remember, we are still with you and we stand in solidarity with you. They say investigation is completed and 30 personnel charge sheeted, yet their prosecution sanctions were granted by the Supreme Court on the petition filed by the wife of the charge sheet major. If only the Supreme Court will also listen to the plea of thousands of Nagas as they have listened to the plea of one single person. Now it all lies in the hands of the authorities on expediting the court's proceeding, but I want to remind the government that we are not sleeping over this matter, but keeping a keen eye on every step. Our demand to revoke AFSPA from our land will never end. Lastly, let me remind us all again that the significance of us gathered here this evening is to tell the perpetrators and the world that our wounds are not cured, our tears are not dried, and our pain has not gone yet. 4th day of December has been imprinted in our hearts and shall not be forgotten. Thank you. Gam ki baat.